Halo teman-teman, jadi kita lagi live nih, ada suara-suara aneh nih. Teman-teman bisa dengar gak? Di salah satu komal kita nih ada terdengar suara aneh nih. Coba kita dengarkan ya, suara apa ya? Ini suara suara siapa ya? Teman-teman nanti kalian komen ya, komen Diva, komen Diva, ya. Diva. Ini suara suara siapa? Kalian komen nanti ya teman-teman ya. Aduh.